May sa tinatay, may sa tinasugatan iti pambaltog iti may sa minatayan iti Banggedabra. Agsubli ni Bridget Mayo. Daradaran ang nakadasay ang nadanunan ti kabagyan na ti tallupulo ket tallo ti tawen na ni J.R. De Los Reyes iti Zone 5 Banggedabra. Kalpasan na pinaltupaltugan ti sanpay ang nabigbig a sospek. Napanakisugali ti minatayan iti Santa Rosa Bangged ti biktima iti rabii. Nagmalmalem kano asaan ang nakaawid iti balayda. Ngem saan aninamnama ti pamilya na abangkay a makita da. Dayalaeng nga daw di kalmalaeng nga na nagmalmalem nga na rabrabi nga awan. Pagamom ko diya kamo nga oras da jay may daimbaga. Kas jay mo ton tinapasamak ton. Basari ti investigasyon ti pulisya, manarimaan nga agtaytayay tay ayam adado ti biktima idi pinaltupaltugan ti sospek. Nairaman ang natamaan ti bala ti may samet lay nga makisugsugal at tricycle driver ani Alexander Taluban ang nagsagaba ti sugat idi buksit ken takyag. Bigla nga da simrek. Mabaling nga mistake nga nairaman ako lang ata dijay. Blanco pay laing ti pulisya iti motibo ti krimen. Awan ngamin ti maala da testigo ang makabigbig iti sospek. Sigon ka dagiti daduma pa yung information tayo at da simangpet nga duwa nga tao, then at the same time pinaltugan da nga dagos dito biktima. Yes, so pinaltugan da nga daw sa biktima kat dito biktimahan nga na porwan iti nga nakilaban pay nga bang timmaray. Malaksi diti dua basyo ti bala ti kalibre 45 apaltug ken maysa a deformed slug. Agsapsapol pa ti pulisya ti daddu mga ebidensya tapno masulbar ti krimen. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.